Bueno, en el día de hoy vamos a hacer una instalación de un Hard Start Capacitor o un Hard Start Kit. Viene siendo este que está aquí, es de la compañía Amrad. Son bastante buenos, yo los recomiendo. Vamos a hacer la instalación de ese capacitor. Lo primero que vamos a hacer es identificar por qué la razón que yo voy a instalar este Hard Start Capacitor. En este caso tenemos este que está acá y está malo, está leyendo 0. Eso significa de que pues falló, ya no sirve. Vamos a remover el viejo. Una vez removemos el viejo, vamos a medirlo. Ponemos el multímetro microfaradio. Y lo vamos a medir. Estamos leyendo 0. Ese Hard Start Capacitor, Hard Start Kit, como lo quieras llamar, está mal y hay que reemplazarlo. Lo otro que hacemos es quitar el relay. El relay yo casi siempre lo parto porque honestamente no tiene sentido tenerlos ahí. Y estoy trabajando con una mano, por propósito de este video voy a hacer la cosa lo más sencilla posible. En este caso tenemos que identificar el tonelaje del equipo para poder cablearlo basado en esta lectura que tiene el capacitador. Vamos a mirar la información del equipo. En este caso tenemos un YCJF48, tenemos una 4 toneladas. Como tenemos una 4 toneladas, tenemos que buscar aquí el tamaño adecuado. De 3 a 5 toneladas vamos a tener 3 puentes en el aire acondicionado. Disculpa, de 3 a 5 toneladas vamos a tener 1, 2, 3, 4 puentes en el Hard Start Capacitor. El cable negro va a ir al común y el cable blanco va a ir al HERM, que viene siendo el arranque del compresor. En este caso tenemos el que está mal. Vamos a colocarle el que está bien. En este caso viene siendo este. Vamos a colocar el morado. Amarillo. Rojo. Y el último. Una cosa que puedes hacer también es medir el Hard Start Capacitor nuevo para ver si está bueno. Y en este caso pues lo hacemos de esta forma. Tenemos 301 de lectura, lo cual es bastante bueno y es la indicación de lo que debe estar leyendo. Ahora, ¿y cómo yo sé esto de lo que está leyendo? Pues míralo aquí, dice 270 a 324 microfaradios. Básicamente lo ponemos en el mismo lugar. Yo lo voy a amarrar, pero como estoy trabajando con una mano, se lo voy a demostrar en este video. Se lo ponemos casi en el mismo lugar donde estaba. Si recordamos, el cable negro va a ir al común, que viene siendo donde tenemos las 4 terminales y viene del contactor. Este cable viene del contactor. Lo mismo lo podemos cablear aquí que lo que podemos cablear allá, pero normalmente viene siendo aquí. Suponemos este aquí y el blanco viene siendo el que viene de HERM, del compresor. Y si buscamos este cable que está aquí, viene del compresor. Este lo vamos a colocar acá. Una vez colocado ahí, pues ya sabemos que ahí va a funcionar. Una cosa que se me olvidó hacer, que lo voy a hacer ahora, es chequearle el arranque al compresor sin el Hard Start Capacitor. De esa forma pues ustedes pueden ver el antes y el después, que es el propósito de instalarle esta parte. Se lo quitamos completamente, miramos que no haya ningún problema, agarramos el disconnect. En este caso vamos a tener que mover esta parte aquí porque es un contactor sellado, o de lo contrario podríamos encender el aire acondicionado desde el termostato. Vamos a quitarlo con cuidado porque ahora mismo el sistema está energizado. Pushamos el contactor. Tenemos 132 de inrush o de arranque del compresor. En este caso, si chequeamos la placa de la manufactura y buscamos el arranque
viene siendo de 109. Estamos muy por encima del número que requiere. Lo que vamos a hacer ahora, ponerlo otra vez en la misma posición. Apagamos la electricidad. Colocamos uno en el común y el otro en el HERM. Mucho cuidado porque estuvo energizado. Ya lo tenemos puesto, vamos a colocarlo. Y veremos el arranque. Automáticamente el arranque ya bajó, lo cual significa de que hicimos un buen trabajo. Ahora lo que queda sería extrapiar el hard start capacitor y irnos para la casa. Saludos. Bueno, yo sé que alguno de ustedes iba a decir, no, porque él no amarró el capacitador, él no lo amarró antes de irse. Acá les muestro ya el capacitador, el hard start capacitor, ya trapeado. Yo lo que hice fue hacer lo mismo que tenía antes, que fue un strap de metal. Lo tengo bien afirmado contra el metal atrás. De esa forma pues está seguro, no se va a mover y pues no va a causar ningún problema. Boom.